Al ver sus aguas de seda, Alonso de Ojeda quedó maravillado por la imponencia del lago de Maracaibo. Hermoso lago, hermosa fuente divina. Nuestro lago, al que los lugareños indígenas llamaban Coquibacoa, fue descubierto por una expedición europea el 24 de agosto de 1499. Esta expedición fue comandada por Alonso de Ojeda, acompañado por Juan de la Cosa y Américo Vespucio, quien, al ver los palafitos, rememoró a Venecia y nombró al lugar Venezuela. Con una superficie de unos 14.000 kilómetros cuadrados, es el único lago en el continente americano con salida natural al mar, lo que ha facilitado la entrada de embarcaciones y fomentado el comercio lacustre. La generosidad de nuestro lago ha sido inmensa, porque no solo bautizó a nuestro país, sino que posee una enorme riqueza pesquera y además provee abundantemente lo que distingue a nuestro país en el mundo, el preciado oro negro. Por servir de inspiración a los poetas, por ser vital en la economía del Zulia y de Venezuela, por ser parte de la identidad de lo nuestro, el lago de Maracaibo marca la historia. Hoy la luna se refleja en mi lago maravino. Agua dulce conectada con el mar refleja el mágico brillo del caluroso sol y el resplandor del rayo del Catatumbo que identifica a la tierra zuliana. El lago de Maracaibo no solo es importante para el Zulia y Venezuela por la generosidad económica que nos ha brindado, sino que ha sido partícipe de nuestra historia por haber acunado a nuestros nativos en palafitos y ser escenario de la más importante batalla que nos hizo libres el 24 de julio de 1823. La Batalla Naval del Lago. Nuestro lago es la mayor bendición de la naturaleza para el país, porque en él abundan distintas especies y ocupa el primer lugar en América del Sur por su gran extensión. Sobre él se erige una de las más importantes estructuras viales, el Puente General Rafael Urdaneta, importantísima vía que comunica a Maracaibo con el resto del país. El antiguo Coquibacoa, nuestro eterno lago, ha sido testigo fiel del progreso del Zulia, marcando su historia.